Joto no phoing kaham, tini le ma hingnai aini personal ni sa nang no sakhnari ni se, bo nuh khe di, taoh khe aini yathih, bo taoh khe bodei ong tong ou. Ang aini taoh, aini keha best friend pho tong ou. Aini best friend nang no nuh nai, nang sidi phai kha di aini best friend. Jang phai tong ou aini best friend. Bo. Taoh khe aini best friend khe bo ong tha. Waiha pho ang skang wo bodei rao ma hing ya khou. Taoh khe arpho bodei khe hingma tha, bo rang se. Ang khitma, stitma, ang khangsuhma, tuikupma pho bo bai jang tham sa ha. Bo ye, ang bo brekhe aini kong, asa serious soleng ya, arpho brekhe brekhe ong tha mi, abo nang no sa ang sa ye sirim chum se. Hing khe, bo aini yakong khe, ang Meghalaya, North Garo Hills wo se, bo ong bi ou, arpho aro thanng ye, thanng bai ong mi, ekhe long ya, khroh bai droh khe, aro ang keha youth conference thanng phuh wo, arphuh ching ong thanng bai ye, abo no sa sam se. Hing khe ang brekhe thanng, aro brekhe, brekhe wo ong, ang video khroh khe record ong singmo, abo no nang no sa nuh nai. Bo khe aro program wo souhpai ye, Sonibar 22, 22nd date wo chung no keha Eco Park wo berai ri mi, aro wo bodei khe musi sophi ya khe kchangma khe msa ye keha memory khe khuina nai hing salaipai tong mi. Chini Bru ni baga khe. Jan jani style rungmo hing salaipai tong mi. Bo msapai khe chung pherao lai ye, sajan mai chápai khe, nang Tripura ni pho team keha ri nai hing ye chung no naisao ye tong mi. Hing khe chung thannglai ha, arphuh khe aro wo. Tini khe five player football thunglai nai. Ro. Chini Tripura ni player rao khe nai de. TBY player rao. Kam ya kho. Jama thungpai tong ou. Total three, four ground kau, four ground. Chung khe four ground no thung nai. Champion lanai si dou. Ska. Koni kutai dikha. Tokha ang pho thung nai, kothang bisti. Sra haba ang pho thung ni ha se. O, bol long pen kai ye. Full khrang khe nai ha. E, abo bol to to nai ha khe ang. Abo. Taoh ha pass se ha. Hing khe bol jang phai ha. Taoh ha ang no hoihphi nai. Taoh ang no hoih khe. Arphuh no ha ang dera arphuh no. E, taoh ang no hoih nai. Bo mai ha. Taoh ang no hoih nai. Lasao ha, lasao ye uklau thanng ha. Sa khaikhlai ye per khe aro nung thanng nai da bo nruh ha de. E, aro ha khora khore thanng. E, abo chini nung thanng ang. Asa ong ching khe tele ang le bahcha mai ya khe klái thanng arphuh no. Bini le sisih ya ba jang ang klái tongmo le asa ma tang serious bung ya. Bini nang le bung ya ang khe. Ang le jang klái no. Abo khe brouh mari ha te bahcha mai si ya thanng ang le hing ye. Ong khe arphuh khe body khe tha. Ang jing ong thang le khe bro. I used to get injured here, na, so. Oh. Yeah, yeah. The pain is input. Hingme de, hingme de. Sawo. Taoh khe aro ang Sonibar hoha houhgra bai khe boni yakoung plaster bu khe haba, samo rao kom nai hing bchi rao ri khe, aro hoha Sonibar hoha tong ye, Robibar khe aro ching yo direct Shillong hospital wo nairi ni hing ye zai ong tong mi. Aro ching yo khe Robibar ni gejor wo pho no hasla ane hahbi mai ya thanng ha. Bahcha mai ya. Apho samo le kom tong mi. Mne kau rao le kaham kheno sa tong ou. Abo hingma le hingmai ya kheno tha ha. Abo dei khe Shillong ching Meghalaya wo gari Bolero reserve la ye ma phailai ha. Abo dei khe pa phailai ye Nazareth Hospital wo se Shillong wo le chini BCF rao pho tongpai himba, aro le help mai nai hing ye asa ye phailai mi. Hing khe aro wo X-ray, roibar wo khroh ong ye doctor kroi ni doctor kroi hing ye arpho X-ray le chung khe ma hing ye aro wo onglaipai tong mi. Aro je Shillong tongsongnai rao phai no naiphai ha. Bo khe chung smai ni nouhbar wo thanng ni hing ye, kalam bo ang no ma basa mi. Shillong ching uchih ha Tripura wo phaiphi ha. Gari bai, gari bsing yo ang khe mai cháma tong ha. Spon ma khe bara tong mi. Slip bo de abo nai di sa. Slip de ong tiles o. Abo dei khe ye, to khe ro ang Agartala ro IB Khumpui sing khe no tongphai ou. Hing khe, bai ni yakoung khe, yakgu le ang bujumai ha, bo brekhe ye so bo ro ni, bo yakorai. Bo yakorai ni, bo kraohma khe ma bo bustung. O bo thanng ye kri nang hing naima. Bo bung se thuk khe ye cho ye, to khe bung se jangsa kasa thanng se. Jangkhaoh bai, abo dei khe ong thanng mi. Hing khe bo jema tang le bo dei khe ongmai mang ya. Arphuh taoh wo ang internet rao pho khasa khe pore nai ha. Aro wo youth conference wo doctor bai khe yare khe doctor tang nai ye, o nini tendon tone ha hing sa phuh khe. Ang pho, skang rao pho no ang bo term rao khna khna arphuh. Exact khe abo bung no ekhe tendon tong ou, abo rao chih thanngmai ou, cho thanngmai ou hing si ya ni. Hing khe o khe ang room wo soi phuh khe Google wo hai ang nai ha. Nai phuh khe, o, bodei khe ma se hing si ya. Hing khe, skang ching se ang borsa borsi ni skang ching se khela rao sasu tong khe, sasu hala rao ma ka khe, bo jangmai khaoh ri ni jangmai jang sao. Brekhe wo sa hing khe, takau wo ang tini yo bol thong khe, su bahcha ye aidroih yo khe sa nai. Aidroih yo sa khe, abo sa tong ye, kotoka hing thanng khe, saja rao khe ham thanng ou. Poila poila khe abo dei khe ong ou. Khe baluh dei, baluh dei baha khe, tin di yo thong khe, khnai di yo bching yo sa nai, hing khe sanoi satham tong ye, tong ya khe hamya thanng ou. Baha khe, baluh dei, baluh dei, baluh dei baha khe, tin di yo thong nai, khnai di yo khe, khnai di yo ching sa nai, baksong aro sa thanng nai. Baha khe hingmi yang thanng ang. Hingmi ya khe ye ongmo dophi dophi tham ka. Hing khe tani ta tham skang wo khe ekdom ja hing khaoh mai ya ong ye. O borsa skang wo se ja hing khaoh mai ya ong ye doctor no nuh ye X-ray ma khe ou. Khe ou pho ma pho X-ray mai ya, Kanchanpur wo khe mai ya ong ye. Bchi chámai no chi taoh phe ham khe ha. Hing ye bolai nai ta tani skang wo khe uchih abo dei khe hing mai ya ong phi ye. Doctor bai khe salba ni bchi ri ha, salba bai samo ham ya ong ye. Bo ya korai so, budima wo so wo jangkhaoh injection kau ha. Ham tha. Ham phi se, tre ang kma ma ta sa, ong phi ya uchih sasa phi se. Abo dei khe, uchih bchi chá phi ham ha. Abo dei khe se, ong tong se aini bo ya korai. Aini kla pal rao, ong khe je ang bai sa close khe tongnai rao le, aini ya korai samo, pah brouh no sipaim di ri no. Hing khe, arpho, bodei khe samo ma le keha biaram dei ri sing tong ou, bodei ma no kaham khe nairuh ya hing khe, bodei khe ong thanng ou hing ye, sikhouh ya ni ang pho. Taklai yo khe, last stage wo souh ongklai ou, abo dei kheno ang aro Meghalaya Garo Youth Convention, brao ni Youth Conference thanng phuh khe, keha khela mthong ya ang pho no, bodei youth join tong phuh wo, bodei bini phathar state rao wo soa phai ye, bodei tongthok cháthao khe, mani, bajumo loge wo keha entertain khe thing rao wo ang pho no, bodei ma rao wo somoi yo hahsing phi ya khe, keha memory se hing choung ye, 1-2 minute thong ni hing choung thanng phuh se, bodei khe atkasa ang ball receive khe ye per phuh wo khe thuk khe ong tham. Taoh khe bo no cho thanng ha, hing khe doctor no nairi no, X-ray rao, hing khe ro wo sonography rao khe pai ye, report pho no mai ha, hing khe sure bo cho ye no, taoh khe doctor ro bo khnai Sukrubar wo khe, te blood test, thyroid test, pah test khe pai ye, operation khe ma hing ye, doctor bai le salai ye no ma phaigra ha. Ongba ye buskang wo operation khe ye bsa jora wo ongphi ha. Operation khe pai ye kraoh kaham khe uchih ha. Bsa jora hamphi ha na ma nuhphi nai. Bodei kheno taoh jora le ang ong tonggra ou. Ong khe, boro ongmo loge wo no bisi asuh so serious ongphi ya. Bini tai biaram serious ongphi ya pho no. Gbangma klaha pal rao houhgra, pastor rao, khathoinai pal rao, tangsong pal rao. Aini baoh ye prarthana khe khruhnai, call khe ou, message khe ou, khe ou, ong khe chini Dergang Baptist Join Mthoh ni dei yo pho ano rangkho poicha rao nangkhruh ou. Ongba ye, joto no khakchangmo kau ma sa ou, bodei khe, mahinai khathoimo ni dei yo, mahinai prarthana bai khe ye ang no nangkhruh ye, uanama kroi khe tingmo bai ye, khakchangmo la sa hing sapai ya. Ongba ye, asuh bini khe tangphi ya pho Isor ni samung, sasu, tangsing phimai khe asa ang jora Isor ni asirbad, ong khe se maimli hing ye ang khaphang wo choung ye khakchangma tong ou. Bsa no sa ye ang tre nang buskang wo siri phi nai khakchang ha.